in the near or with the EU class. Okay. Yeah. Oh yes. Mi pensas che ele chata assim. É. Me dá tui en la comenzo ni havas la agaian devon peti vin ciuin stari unu minuton omaĝe al la forpasintoj en Oslo, Norvegujo. Bone, mi ŝatus unue bonvenigi la podianojn kaj pere de ili bonvenigi vin ĉiujn en ilia nomo. De dekstre maldekstre de mia vidpunkto sidas Stefan Magil, kiu reprezentas ĉi tie ilin, Tiko Hurman, kiu reprezentas Tejo, Brian Moon, kiu kun mi reprezentas la Akademion de Esperanto, kaj mi nun venas al la estraranoj, Tus Demental, Barbara Pietrzak, la generala direktoro Osmo Duller, kaj postni vicprezidanto Claude Tourmont, Eliana Schroeder, prezidanto de la loka kongresa komitato, denove estraro de Goya Amri Vande, Stefano Keller, Maritza Gutierrez, kaj postni venas al Christel Kieselman, kiu estas ĉi tie en la kvalito de rektoro de IQ. Do tio estas ni ĉiuj bonvenigas vin. Kaj poste
Mi venas al la presento de la honorei gastoi, eble mi transdonu la bono. Mi havas kun mi diplomatojn de Belgio, kiun reprezentas ambasadoro Jean-François Brandes. Brazilo reprezentas ĉin ambasadoro sinjoro Gonzalo Mello Mourão. Francion reprezentas la attaché de coopération pour le français sinjoro Arnaud Scambato. Cuban reprezentas ambasadoro Guillermo Vázquez Moreno. Slovakion reprezentas la afersaĝito doktorino Magda Pospisilova kaj konsilisto Jozefo Reinhardt, kiu estas unu el ni. Germanion reprezentas mia ambasada konsilisto Marco Naoki Linz. Bosnion Hercegovinon reprezentas la honora konsulo profesoro Karsten Fletelius. Nun non comenziĝas la efektiva programo. Ni komencas per mesaĝo de la ĝenerala direktoro de UNESCO, Irina Bokova. Ĝin laŭtlegos Stefano Keller. Mesaĝo de sinjorino Irina Bokova, generala direktoro de UNESCO, okaze de la 96a Universala Kongreso de Esperanto. Estas por mi granda plezuro sendi miajn salutojn al ĉiuj partoprenantoj de la 96a Universala Kongreso de Esperanto. Koncentriĝante al dialogo kaj reciproka kompreno, la elektita temo de la nuna internacia jaro de la junularo de UNO vi contribuas al la antaŭenigo de la idealoj de paco, libereco, progreso kaj solidareco, kiuj esencas por kapabligi la junularon kaj atingi la jarmilajn evolucelojn. En tiuj noblaj celoj partoprenas ankaŭ UNESCO, kies membroŝtatoj, cite el la konstitucio, firme intensas evoluigi kaj kreskigi la rimedojn de komunikado inter siaj popoloj kaj uzi tiujn rimedojn cele al reciproka kompreno kaj pli vereca kaj perfekta konado de la vivo de alia. Estante distinga karakterizaĵo de la homa ekzisto kaj kovrante la tutan gamon de homaj emocioj, opinioj kaj valoroj, lingvoj funkcias kiel nemalhaveblaj portiloj de dialogo, toleremo, kompreno kaj respekto inter popoloj, sociaj grupoj kaj generacioj. La Esperanta movado, fondita antaŭ pli ol 100 jaroj, persiste promocias egalecon inter la lingvoj, kulturoj kaj popoloj de la mondo. Simile, UNESCO estas konvinkita, ke multlingveco iĝis esenca por konservi la mirindan diversecon, kiu karakterizas la homaron, precipe en la nuna epoko de ĉiam kreskanta tutmondiĝo. Plie, estante integra parto de niaj identecoj, multlingveco iĝis vaste agnoskata kiel strategia faktoro por paco kaj daŭrigebla evoluo. UNESCO do aplaŭdas la grandegajn klopodojn de esperantistoj ĉie en la mondo dum la lastaj jardekoj. Tiurilate, la 96a Universala Kongreso de Esperanto formas valoran kontribuon al la lukto por antaŭenigi lingvan diversecon kaj reciprokan komprenon. Al Universala Esperanto-Asocio kaj al ĉiuj partoprenantoj en tiu ĉi 96a Universala Kongreso de Esperanto, mi volas esprimi miajn plej varmajn bondezirojn por fruktodonaj kaj stimulaj laboroj. Irina Bokova. Thank you.
Anton. Antonio Vergara presenti alla pubblico la congresso la dana in samideano in kai pere de la nomo de Paul Thorsen uno el ili kiu estas honorigata per uno la salonoi mi volas enfasi fakton li lernis Esperanton kiam li estis dekses jaraĝa mia cara amico Detlef Blanke kiu ni nomumis honora membro de UEA lernis Esperanton kiam li estis dekses jara en postmilita Germanujo kaj li sukcesis renkonti la maljunajn esperantistojn tiamajn de la laborista Esperanto-movado kiuj estis batalantoj kontraŭ la nazioj kaj persekutataj de la nazioj siatempe. Zamenhof estis dekses jara jam en la Universitato de Moskvo kiam li senĉese laboris sekrete por crei la internazian lingvon Esperanto, quium li publicis nur quiam li estis multe poste, en quiam li estis dudec hoc iara. Do, vidu quion la iunuloi signifas por la vivantigo de tiuci comuna entrepreno, por la pazzo, por la gastamo, quium diris nia presidanto nun. Dum ni atendas dum ni vivas tiun ĉi ceremonion en diversaj landoj de la sudo eble dekses jaraĝaj perfortitaj virinoj mortas pro akuŝado en tre malbonaj kondiĉoj aŭ dekses jaraĝaj junulinoj estas prostituigitaj kontraŭ la propra volo pro la tre malfavoraj kondiĉoj de subpremado kaj ekspluatado en iliaj landoj. Sed ankaŭ ĉi tie estas junuloj. Kaj tra la mondo estas junuloj kiuj lernas Esperanton ekzemple per lernu.net kaj scias ke ĉifoje ĉi tie okazas la kongreso. Ni havas la taskon dialogi inter la generacioj en la parto de la mondo kiu ni decidis ekestigi. Esperantujo estas ero de la mondo de tiu ĉi ege maljusta mondo, sed tamen mondo kiu ni povas ŝanĝi. Do mi petas al vi veni al la diskuto de la kongresa temo, porque ni vere dialogo inter la generazioi por la estontezo de Esperanto kaj pere de ĝi por la estontezo de la mondo, ĉar ni ĉiuj estas respondecaj civitanoj de nia mondo. Esperanto estas ilo por transformi la mondon. Ni vere faru tion. Dankon. Dankon. Non estas vico de Nico Hurman, kiu salutas vice en la nomo de Teo. Teo, esorano Nico Hurman. Kiu finigis antaŭ tri tagoj en la ĉefurbo de Ukrainio, en Kievo. Dum ĝia komitatkunsido estis elektita nova estraro de la tutmonda esperantista junula organizo, kun Łukasz Żebrowski el Pollando kiel prezidanto. Tiu ĉi Universala Kongreso esa speciale interesa por junaj esperantistoj. Ĝi okazas en la jaro deklarita de UNESCO kiel jaro de la junularo. En la kongresa temo, alta kongresa temo, dialogo kaj interkompreno, ni junuloj ĉefe kontribuas kadre de la interdialoga, intergeneracia dialogo. La komitato de UEA traktos plurajn rekomendojn de Teo, kiu celas pligrandigi la nombron de junuloj dum la UKO. Jam ĉi tie en Kopenhago vi povas vidi plurajn junulojn, kiel ĵus en la muzikaĵo, kaj vi estas ĉiuj kure invitataj al la junulara programo, trovebla en paĝo 44 de via kongresa libro. Mi deziras al vi bonan kongreson kaj ĝis baldaŭ. La kongreson kaj raportas pri nia 44 ILEI-konferenco, kiu finiĝis hieraŭ. Ĝi bone sukcesis kvante, kvalite kaj ankaŭ laŭ bunteco. Kvante, ĉar ni altiris 103 aliĝintojn, kiu estas rekordo de almenaŭ la pasintaj 20 jaroj kaj verŝajne en nia tuta historio. Kvalite, ĉar ni sukcesis ene de unu semajno enpaki pli ol 50 prelegojn, prezentaĵojn, diskutrondojn kaj laborgrupojn. Bunte,
char neniam ni havis partoprenantojn el tiom vasta gamo de landoj. La statistiko en si mem estas rekorda, 33 landoj, sed se vi rigardas pli ol la statistiko, vi vidas ke alportis kontribuon, partoprenis, helpis en la konstruo de la etoso konferencanoj el Indonezio, Nepalo, Ĉinio, Korea Respubliko, Ganao, Benino, Meksiko, Kubo, Brazilo. Konkretaj atingoj de la konferenco ni akceptis novan landan sekcion en Meksiko kaj reprezentantojn el Ganao, Indonezio kaj Nepalo. Ni krome kompletigis nian estraron, kiu havis mankon de unu loko dum 6 monatoj, kaj mi ĝojas anonci, ke la posteno de sekretario de ILEI estas nun aljuĝita al sinjoro Huang Yinbao, alinome trezoro el Ĉinio, kiu aparte gravas, ĉar ni tie konferencos post unu jaro. Mi ne dubas, ke li estos por ni trezoro. La altpinto de la konferenco sendube estis simpozio unu kaj duontaga, organizita de ILEI kunlabore kun la Centro de Esploro kaj Dokumentado pri la Monda Lingvo Problemo kaj kun la Humanistika Fakultato de la prestigia Universitato de Kopenhago. Lingvaj rajtoj ege gravas por ILEI, ĉar ili difinas la parametrojn ene de kiuj ni devas fari niajn programojn de instruista trejnado kaj la tuta instrua programo. Tial la seminario, kiu enhavis elstarajn vere altkvalitajn prelegojn de enmovadaj kaj ekstermovadaj lingvistoj kaj fakuloj. Ke ni povis atingi tiun kunlaboron kun la Universitato de Kopenhago estis la rezulto de pli ol unujara organiza laboro kaj la sistema kaj zorga flegado de kontaktoj kun la universitataj medioj tra pluraj jaroj. Do bondezirante al la UKO, mi esperas ke tiu elano, tiu etoso, tiu progreso, kiun ni nun spertas ene de ILEI, havas sian ehon ĉi tie en la Universala Kongreso. Dankon, Stefan. Io che mi estas presidanto de GUEA estas katastrofo interalie por la Akademio de Esperanto, kie mi ne faras duonon de miaj devoj kiel vicprezidanto, kaj por Beletra Almanako, kie mi ne faras du trionojn de miaj devoj kiel redakciano. Do Brian Moon nun venos al la mikrofono por plendi ke li devas reprezenti la Akademion de Esperanto. Dankon Probal pro tio enkonduko. Fakte mi estas tre contenta stari anto vi en la nomo de Akademio de Esperanto, ne pro tio ke mi ŝatas montri min antaŭ granda publiko, sed ĉar ŝajnas al mi ke estas grave ke laŭeble Akademio de Esperanto estu videbla por la uzantoj de la lingvo. Kaj mi volas simple per kelkaj vortoj substreki tion ke Akademio de Esperanto ne estas simple iu elita klubo kiu ekzistas por plezurigi kaj kontentigi siajn membrojn, eĉ se fakte viaj membroj ofte havas tiun plezuron kaj kontenton, sed ke Akademio de Esperanto havas senson nur se ĝi utilas al la lingva komunumo, al la uzantoj de la lingvo Esperanto, por helpi la uzantojn de Esperanto bone evoluigi kaj apliki sian lingvon.
Kai en tiu senso mi volas inviti vin partopreni la publikan konsidon de la Akademio, venu kun viaj lingvaj komentoj kaj demandoj, mi klopodos tamen disciplinigi vin en tiuj diskutoj. Kaj mi volas ankaŭ mencii ke kvankam mi ofte aŭdas ke akademioj ne utilas, ke Akademio de Esperanto estas ekster kontakto kun ĉiuj. Ni tamen klopodas kreskigi tiujn kontaktojn kun la lingva komunumo, kaj esence per tio, ke ĉiam ajn vi povas peti konsilojn de la akademio aŭ de akademianoj per nia reta konsilservo, nia konsultejo. Detalon pri tio vi povas trovi ekzemple en la retpaĝoj de la akademio. Do, tiun dirinte, mi simple deziru al vi bonan kongreson en bona lingva kvalito. Dankon, Brian. La saluton de Sennacieca Asocio Tutmonda venigas al ni Jose Maria Salguero. Saluton. Mi dankas la organizantoj kaj estraranoj invito kaj profitas okazon por inviti vin, se vi volas koni pli pri nia organizo, ĉeesti posttagmezan kunsidon pri tio kaj ankaŭ pri nia kongreso, kiu okazos venontsemajne en Sarajevo, Bosnio-Hercegovino. Mi komprenas, ke estas tro urĝa fari tian planon, tamen vi estas invitita. Kaj poste nur mi limiĝos legi salutmesaĝon de la prezidanto de la plenumkomitato de SAT, nome Jakob Schramm, al la 96a Universala Kongreso de Esperanto. SAT deziras al la partoprenantoj grandan sukceson en la laboro. Ni membroj de SAT havas la esperon, ke la temo de la kongreso, dialogo kaj reciproka kompreno, ne restu nur vortoj en la aero, sed ke efektive esperantistoj komprenu kaj agadu por la internacia senacia solidareco inter homoj de la tuta mondo, kiu nur eblas pere de dialogo kaj reciproka kompreno. Havu fruktodonan kongreson, ĝuu la turismaĵojn kaj parolu Esperanton, kiu estas la plej bona propagando por nia afero. Jakob Schramm, prezidanto de la plenumkomitato de SAT. Dankon. Thank you.
Signorino e cae signoroi, la martello bedaurinde restis en Rotterdamo, sed, ni ciui sias pri la milito cae la paco, che la plumo estas pli forta ol la clavo, to hodiaŭ per plumo ni declaras la congreson malfermita. Sur la vie.